Hai bayap song norno hanyo hai lamsog ani channel ani channel ni mubungka TIPRASA JAITI ani o channel no tabuk no puila ko norok hingkai je puila ongnai rok norok channel no subscribe khlaidi tai share khlaidi tai nongni sungjang nar tong hai comment khlaidi phiaba bayap song norano support khlaidi tai subscribe khlaina ta pokdi ani channel no tabuk no puila khong to hangkai norani channel o tok broiler tok no bahai kere tai broiler tok no kareba mal mata no bahai kere kwbangma mal mata musuk pon wak desi tok omo hai khlai kwbangma jatri pot mal mata ni tei srungmung norok mannai hadingai chung tini salainai ani o chicks no ba o tok bwsano 7 din kamao ang tini borok no vaccine rwnai first vaccine rwnai lasuta norok bazaro obo haike vaccine paimannai vaccine tongo first vaccine ni bumung lasuta eba ranikhet nei tongo abo norok vaccine ni bumung norok bazaro ranikhet hinui bo kaisa manai eba ranikhet ingyakhai lasuta hinui mannai engkai beshirbag choli mangkhai tabo bazaro lasuta vaccine choli tongo boni vaccine to 3 bar marbo nung borok no waitham first vaccine lasuta second vaccine ke gamboro vaccine no third vaccine engkai taisa lasuta abo engkai 21 days ni sungtini first vaccine rena ba first vaccine ni tino kok salainai ang norok no asuk 3ta vaccine discuss khlaina thangya first vaccine bahaike re o first vaccine ni tei simi जों tini salainai tei norok ani video no joya kare nai tongdi ani oro tok tongo 150 ta 156 150 ta tok tongo o 150 ta tok ni bagai ang vaccine tubuka 100 dose duita khlaiye tamani bagai hingke 100 dose duita khlaino mananai 150 ta ni kono vaccine kwrui 100 ta ni tongo 200 ta ni tongo 300 ta ni tongo 500 ta ni tongo omo haiklai kaisa 200 omo haiklai mano hingke mo animo bejor bala 150 ta amoni bagai maya bagai 100 dose duita ang mananai hingkai tei kaisa vaccine rwnani niyom bayap song phungo nungma rwnai sal thanda puro eba sarigo sal kisa habroro ma rwnai sal habi kisa sal thanda puro nungma rwnai phungo jodio jora maya wngthaka hingkai vaccine rwnani din to 7 din no waisa 7 din no first vaccine hingkai ning a din no phungo rwnani jora maya wngthaka ta hingkai nung sarigo no ma rwnai tai phungo rwna puro hingkai nung phungo bo sal thanda puro no marnai phunga jiri je satung kayasani satung sal kayasani nung salono marnai amo haiklai nung vaccine rwnani niyom hingkai chung tabuk vaccine rwnani swkang kwbangma rules tongo a rules no chung salainai haike nai tongdi norani video no bayap song norok oro nukhuna vaccine omo hai khlaiye kaisa dapao ba kaisa bokhoko nukhuna norok nugui mankhana aboni bagui no vaccine wngkha bo kwthang jinis bo kwthang virus kwthang bacteria bole mane kwthang yong ni bagui no bono thanda o tonina nango bo thanda laikha hingkai no thwinai bono 2 degree থেকে 4 degree thanda ni bisingo tonina nango aboni bagui bayap song norok bazar ni vaccine tuka hingkai jesa khaibano vaccine borobo tona nangnai norok bazar ni kaisa medicine box pon paina di eba flask pon paina di flask bisingo nok ni hoito no borof tlang thangdi borof thanda tlang thangdi hingkai a dogani vaccine na khangkai no norok a flask o dawi sibidi dogani bo borof mano haifano nokni hoite borof tlang thangdi a flask bisingo dawi to di jodi nongni yago medicine box rok kori hingkai tai aro ni tukaino loge loge no fridge o dawi rwphadi hingkai chung animo bo norok nukha oro ekdom borof nukhuna borof ekdom kwrak khaiui wngkojak obo
tini obo jotono vaccine rwjakbai nai adi hingkai ang norokno vaccine rwnani omobo system phunuknai. Vaccine rwna swkang tabuk tok no habui je rwjaknai tok rok no khakcha jaga chikon khlaiui khakcha jaga kotor khlai narokdi khakcha jaga kotor khlai narokmani karon hingkai yasa tabuk yani tok vaccine aini tok bo tei khakcha o rohonani bagui hingke aboni se swkang nini ada tui bebak no rwpaibai di je vaccine rwnani jagani tabuk ada bai tui nori tongo oro nukha norok nung ada dapa norkha tei tui dapa bo norjak. Aboni ulogo ang je samani taisingo jodi nini farm kaisa jaga o rwjakha nung abono vaccine rwnafru nung khakcha jaga chikon khlai narokdi tei khakcha jaga kotor khlai narokdi vaccine rwui tei khakcha o rohojaknai jaat amoni haikhe nung jaga narakdi jagani bagui no khakcha chikon khakcha kotor khlaigo chikon haching khe borokno rungui narokdi tamoni bagui hingkhe vaccine rwthoknani bagui vaccine rwthokna bagui tei khakcha o nango. Faide haikhe chwng tabuk nailainai vaccine bahaikhe sapolnai eba bahaikhe rwjaknai norok nugui mangkha oro puila borof ni tiklai nakha borof ni swkagui aboro nakha namani pore sakani metha kahai tongo metha no plastic ni metha bo swkagui nadi swkagui naui aro steel kahai nugono arpore syringe kaisa nadi syringe naui je water kaisa mano abo water abo vaccine logoi mano water no naui namani ulo abono sapoloi bokhogo daui kisa gologoi nadar pore metha o ruui tabuk tok bukungo eba bukhugo ruui mano eba mokol o ruui mano norok jebo kaisa ruui mano bukung mokol eba bukhugo jebo kaisa jaga ruui mano omo hai khlai no rwkha tamoni garo kisa speed ma khlaia bayapsang video bisi kolok no saya amoni bagui jora nama hanai ang oro speed khlaiui kisa khlaikha. Arpore vaccine rwbaikha hingkai norok sai mano borok tabuk ekdom fresh ekdom aram nangjagui tonglaio vaccine rwbai swrapsani ulo ada tui oborok rwnani nangsinai tui kwtal slai rwdi tai ada rok je dapa tongmani abo kaisa dapa bisingo daui rwbai sidi je boni tongmani nogo haikhe nung je dino vaccine rwo dino kono medicine ta rwdi omo kaisa muchunardi kono vitamins nini kongrani nini kuchukmani kono phano medicine use ta khlaidi amo hingkai medicine nung jodi use khlaikha hingkai vaccine bo samung khlai wngthanai eba thwiwi painai aboni bagui o kokno muchunarwani belai no nango kono medicine use ta khlaidi salsa swkang vaccine rwnani salsa swkang tai vaccine rwbaiui salsa ni ulo yasa nung medicine use ta khlaidi salsa ni ulo hingkai medicine use khlai mannai haikhe bayapsang norok bebak no hambai.